Yes, he'd have fish down on the market. And it used to be all covered in fish on the bottom. Yes, and then of course my father knew all the fishermen. And it was Charlie to the old lady he said, Well, Charlie, we've got some fish for you. And he'd be bringing the big fish home. And it'd be all on the slab all. It was, it was really busy down there. And all the chickens and the turkeys and the goodness knows what was all hanging up. And he knew everybody. And then of course he had to, he had to have a chair at the, at the counter. And he sat at that day, he ever talked to the, to the fellow that owned it. It was personal cirrhosis. So we used to sit at that tavern. And of course we had a, a relation in there. Percy was there, Percy Quayle. He was a cousin. So he was working there. We were going to see him. And he have, you know, those, oh, you know, the biscuits. He'd lift the lid up and the biscuits were behind so a little city. And oh, we went in there with the with mother and he, he said, come on, we'll give me a biscuit. And he have a little the, the up and give me a biscuit. We, we select a shop. I'm going to them all. Have, have a talk on each one. Take it easy to get home. <laughs>